Verse 16. Mna Yesu ndasithuma isithunywa sami sasemazulwini ukuba ndizingqine kuni ezizinto ngawo amabandla. Mna ndiyingcambu nenzala kaDavide, ikhwezi eliqaqambileyo lokusa. Verse 17. Umoya nomtshakazi bathi yiza, lowo uvayo makathi yiza, lowo unxaniweyo makeze, lowo uthandayo makawathabathe amanzi obomi ngesisa. Revelations chapter 22 verse 16. I, Jesus, have sent my angel to give you this testimony for the churches. I am the root and the offspring of David and the bright morning star. Amen. Verse 17. The Spirit and the bride say, come. And let the one who hears say, come. Let the one who is thirsty come. Amen. And let the one who wishes take the free gift of the water of life. Pray. Inkosi ngoba mayisikelele ukufunda kwezwi layo. Msebenzise umpostile bawo ngegama likaYesu. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. When your container ifuna ukhalaza, first thing eyenziwayo isibhedlela kukuthi amanzi. Because amanzi asispirit. You cannot live without amanzi. So amanzi asispirit esidingekayo, not only to the content, not only kumzimba, nasespiritin sakho, amanzi ayadingeka. Praise the Lord. Hallelujah. Lenda abantu abaninzi bathi sela amanzi amaninzi kunoba usele i-cold drink too much. Praise the Lord. Yabona ke thina ke bantu abanamava siyaziquba sisela i-cold drink sisele namanzi ngoba dibaleka wena uzothi hayi istop le cold drink kwasela amanzi bethele ke manje bazenzeke zombili zawukhuzwa ngumzimba zibona ba kudingeka ngoku amanzi. So le body umzimba asisiso ispirit. Amen. The thing ebangela ukuthi lo mzimba ukwazi umuva umuviswa sispirit esikum ngaphakathi, which is my soul. When I die, they take the soul. They leave the body up emhlabeni. Le container sozingene ezulwini ngoba ayinasabelo sokungena ekhaya, but kulo mzimba ungaphakathi ozakwazi ukunyuka ilindele imini yerapture, ilindele imini yovuko kulo mzimba. In other words, the body, the container ihlala emangcwabeni, and then the spirit siyenyuka sona siyokulinda kwindawo yabantu abalinda khona. Alazi yavakala. Yile nto uthi umbali thina sinesakhiwo esingakhiwanga ngasandla sakho, which means when we get home, we have a home which is the better home than the home is. That home will not even pay service charges. In that home, that home will live forever. Praise the Lord.
yile lithi iBhayibhile abafe bekhona Yes. abasayi kugwetshwa. Ngoba the container okanye the spirit siya, if I die now, my spirit has been taken and my body they go and put it down your lead. Okay? Now my spirit, when they put my body there, I understand this is not the end of life. I'm continuing when I'm getting there. My journey, I concerted. My journey is still moving towards the other side. Okay? Right. Spirit sona siyenyuka icontainer yeka yiza ba corrupt. Ibonwa nguJobi athi umzimba lo wami imbethi ngizawuthi ngudadewethu. Into ethile ngizawuthi into ethile. That is my spirit. And that's what you have. Amen. Now, that's why I'm saying the older. That's why I'm saying all the time I talk about the deformation of hell is to meet the person you supposed to be in that person. In other words, ubona umzimba owakho owish ukuthi akwaba bendenze kakuhle ngalaxesha bendiphila bendizawufana nalo mzimba. Lenda thuma lakhe kathe wabonakala sofana kunye naye ngoba lo mzimba uzaba corrupt. The more you go towards the grave, the more you go towards the grave, you start to understand and realize lo mzimba ayisongomzimba ezawungena nawe ekhaya. Lo mzimba umanganeno kwengcwaba. Praise the Lord. Surprising. Tata ukufa yilento kuthiwa ke ngoku ukufa umpostoli uPawulos athetha ngako athi ukufa kuginyelwe elo izwi ngoba ukufa awunalwambi. Jesus. Ukufa. Amen. In other words, ukufa ligumosho. Lento lokufa ifana nenyosi engenalwambila. La nyosi engenalwambila sithi xa siyibiza ligumosho lenyosi ngoba uYesu ngokwakhe woyisa ubukhali bokufa ukuze akwazi ukuvulela abantu abakholwayo. So ukufa kwathathwa Apostoli Paulos. Apostoli Paulos uthi ukufa kwathathwa kwaze kwathathwa ukufa kwabekwa aside. Yile nto ke Sathana ayokhamla phaya ekufeni because uyayazi into yoba ukufa kwabekwa kalanye ukuze abantu abakholwayo bangebanyabango ngokufa. But one uthetha ngokufa kubantu abakholwayo bakukhomele. Uyidlala nje kwakho mama. Mama masenze will. Kuthiwa kumama umthi mkhulu. Bathi abantwana masenze will. Athi mama umthi omntwana ondifuna undibulala. Umkhosi uzandithakazela ndiyavuya. Andizi apha. Nifane kanti abantwana bafuna ulungiselelo yokuba kungabikho chaos. Owahamba. Omama once uthethe yile nto idingeka ukutshunyela. You understand? Oba xa kuthethwa nge-will, xa kuthethwa
ngezinto zam, because number one, uba akuna will emngciphekweni ka-government adlale nge-estate yakho nabantwana bakho basokole for 3 years. One of ubawukazi bam, omnye ubawukazi wam wathi wangena engcwabeni esandupension, zange ayifumane imali yakhe nangoku. Nangoku ufane kuthiwa thumela into ethile, kuphinde kwakhona kuthiwa le mali ithumela into ethile. Ngeyiphi le khampani? Liberty. Liberty. People, they rush to this liberty, and then this liberty doesn't pay out. Amen. So if you don't have a will, izawuthathwa ii-assets zakho nezinto zakho zokulawulwa yi-government, lento kuthiwa isiwa emaster the Supreme Court. Yeah. The master of the Supreme Court uzakuxelela abantwana bakho, okay, sizabanika i-rate yemali ethile for ukutya, 1,000 rand ukutya. Impahla mabahambe batshintshe kabini impahla, bazayithenga ngesama nangeweyita. Amen. So wena unikwa ilisi kuthiwa yiya kulaa shop, uhambe nezinto uzibhalile izinto zenantsika ze-winter, uyowunika master of the Supreme Court. You know what this is going to do with the master of the Supreme Court? Izawuthatha laa nantsika, xa isenza i-check izayenza i-check to that company. Amen. Akho mali izawuza kuwe. Jesus. I want to confess something. Mna ndifuna uconfess something. Amen. Ungandijaji. Amen. Akulungu ndijaji because I want to cover. Usweleka kukadadewethu, Amen. my elder sister. Amen. Ndishiyeke nabantwana bakhe abayi-3. Amen. Baba. That's why this is yaba open eye to me. Amen. Yes. Yes. I'm not talking into the ayasi, like family shit. That's the ayasi. Amen. Now, I said, young into my master Supreme Court. Yeah. So I took one of the equator because anything above 200,000. Amen. Less than 200,000 you can run. Kapande ba yekungekho asset kukwethu. Amen. So my sister unephaya une asset nemoto nedume apho. Hey. Thetha no ngakhangela lamagqwetha kakuthiwa British Guardian. Okay. Yayingamagqwetha asuka somewhere. Ayike uBritish ke baza bayenza into bayiqokelele ba-aplya oba imali mayithi. Qala ayifuna uba afuna uyicontrol amagqwetha, zange kuvunywe yi-Department of Education oba banikezele ngepension zabo to the emagqwetha. Bayithatha i-department yayi-directed to this place. Yes. Kukuyi-1 selendala imali iphumile kuye, abayi-2 sebezawufumana i-pension. Ndithe bangabantwana bayi-4, sorry, 4 children. Amen. So abayi-2 Yes. badala, abayi-2 bancinci. So izawubanjwa le yaba bancinci, aba bazawunantsika bazawufumana imali. So xa ndisayina iform yaka-Edgars, during those times yayi-check. Amen. So benze le nantsika ye-5,000 i-quotation ye-5,000. Hayi ndihambe ne-quotation ndiyifumane le check uba ndiyinikwe kuthiwa nantsi check iye ndawoni ethile. What I do, I go to all my friends. Ithi i-account yakho nayo i-account ka-Edgars? Athi yes. Uzobhalela mali ka-Edgars? Okay, stop.
Bhadane. Itina account yakho yes, ngizophothela mali ngenkasi. Ngithatha yonke la mali yababantu. Mina ngiyenze at least ngiyazi oba ngizawuthenga nge-2,000. But 3,000 asilapha epokothweni. Say. 2,000 rand. Amen. Funeka sizidekeze otherwise izawuba ngamatyala phambi kwakho ngomso. Nala xesha ubetha intsango folks utshaya intsango wafaka ebhukuleni. You must confess about those things. Amen. Laba bakhupha izisu. Bakhupha izisu enansikeni babona baba this is not enough. You must confess your sins. Amen. Because ngomso zizawuma. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Spirit and the bride. Yes. He said, come. Amen. Right? Yes. Now, his spirit says isikuwa ngaphakathi. Amen. Okay? It's a spirit. Akunjalo? Hallelujah. Befuna uthatha enye indawo ngokungacinga uba bake ngayithatha ukhona ozakhathazeka. Amen. Yabona athi hayi because befuna uthetha ngespirit sesangomas. Amen. Amen. Spirit sogogo. Amen. Amen. Ngifuna ukushela ke ugogo. Ngithi ndithetha ngespirit athi hey nangokhona nomnye ugogo la. Uyaqala ufika abaphakathi kwethu. Amen. Ugogo. Whoa. Jesus. Khona ugogo khoyo. Yeah. Okay. See? Dawukhuluma ndijonge ukuyolanda kahle. Uma abanye abantu ndingakangenzi nasinto ayi mandiyeke lethi bhetera mandibuyumva. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesus. Yeah. You don't know. Come you go get over. Come you go. Praise the Lord. Amen. The Spirit. Yes. Abantu abahamba ngeSpirit. Yes. Xa ubona umuntu okwispirit esirongo irritated. Amen. You don't know now. You don't feel nicely. Amen. Because kukwesi spirit sifuna interrupter esakho spirit. Amen. Okay? Wake wangena endaweni uthi xa ufika kule ndawo ongene kuyo kwaba bantu baninzi uva apha kuwe emzimbeni. Yes. Uva umzimba lo wakho ingathi kukho into nje engakho ncakasani kule nto. Aba bantu bayahleka okanye azube ezohleka nawe but akahleki uba ehleka uyamva apha kuba hey man there is something wrong. Amen. Andiyazi xa kudibane ubani nobani yinto leyenzekayo. Praise the Lord. And abantu abahamba kwispirit esiyi-one bayabonana. Igqwirha liyakwazi ukubona elinye igqwirha. Amen. Libone kunjalo uba eli alikho i-assignment yayo ayikho apha. Amen. I-assignment yayo yento ethile. Amen. Awunjalo? Amen. Every power of darkness, when they send to the church, they send you to go and occupy Amen. for them. Yes. Yeah. Is either kuzobetha power, Yes. Jesus. or is either is to direct you to the pastor, Amen. or is either is directed to the people of God. But you don't prosper. Abantu bala ministry, they won't prosper because these three things ababantu babekwa. Those people abahleli nje bayaxelela ngoba uva kabuhlungu apha ipha kuthiwa baya. Amen. Whoa. Jesus.
umbone eqhathisa yedwa abanye udala bahamba uqhathisiwe is because of i-mandate yakhe ayikabikho accomplished to that church. That's all the part of the spirit. Amen. Praise the Lord. Amen. So Jesus. i-spirit sakho sino opposition. Yeah. The opposition ye-spirit si-spirit eseqale, you see, la njengalowa uye wathi komnye xa ethetha wathi thina apha emsebenzini unobangela ndiyifumane le position yakho is because thina apha emsebenzini sihamba phaa. Uyava uzowuthesta uYesu wakho uzowuxelela into yokuba ukuze siphumelele ngenxa yokuba siye phaa sohlanjwa ukuze sizofumana le position. Uyazibona uba uyifumenanga laa position, akakubhaleli incwadi ukuxelela ezindlebeni oba khabuhambe uyokuthandaza sawubona ukuthandaza uba uzawuhamba uphelele phi. Si-spirit esingatshongo khona esizowuxelela wena oba feel very bad and down to what you have. uYesu ubayeka ngababovu oba they must come and tell you in your face. Bakhona abantu abazakuxelela uba uyambona laa mntana wakho, uyayibona laa ndlu yakho ingakhange njengoba ingaphethekanga kakuhle nje, abantwana bakho bengathi basesitratweni, is because yayindini noma bani. They will come and tell you the truth. Abanye bazofuna uba bazoxelela abantwana bakho inzala yabantwana bakho because bafuna ibetha inzala yakho ipenalty. Number one, how the spirit se-opposition esiyenzayo siyenza uba umntana wakho angakwazi ukuphulaphula tomorrow. Amen. He mustn't see you as a person ongamniki advice. Amen. The advice uyayifumana outside. He cannot get advice from you. Amen. That's number one. Jesus. And when by amajita xa ehamba yonke into ikhangeleka irayithi emajiteni. Amen. Majita kuthiwa hayi suba ngubhalo nawe ufuna uba ngubhalo. Ekuseni hey gcwala wosh wosh phakamisa phakamisa yes wosh Amen. You get those things, they look like they are beautiful. Amen. Kana bezithetha. But once ungene phakathi kwezaa zinto akusoze ukwazi ukuphuma kancane phakathi kwazo. Kanti yonke le nto yenziwa. Yes. Bona umntanakho ungayazi uba utheni, yamazi mos umntanakho lenjani. Amen. Waziwa ngumntana wakho. Once umntana wakho kanti kukho lo mama lo makhelwane. Amen. Yabona la makhelwane ukwakhele kunye uthango. Yes. Ngoku lapha ekitchen ujonge ekitchen akwazi ukubona umakhelwane akafuni. Amen. Ngoba akakwazi ubetha wena because wathi uthango akaze ndingamboni umbona afake islabs. Amen. Oba sumbona masibe phezulu ezi slabs but kodwa ngapha kwezi slabs betha abantwana ababantu. Uba ndiphosile andisayi kubaphosa abantwana bakho, betha abantwana bakho. Yile nto abantu funeka bethandazile. Parents, Amen. you must ube naye uKristu, zinulele uKristu. Uyiparent, ungana abantwana eyi-1 yiparent. Amen. Hayi ngiyibhasela xa iba 2, 3, 4 hayi ngiyibhasela. Praise the Lord. Amen. Uyadlalisa. Hallelujah. Hallelujah. Spirit. Amen. On Thursday, I have a revelation. Amen. The Lord's visit in other form, Amen. your visitation. And He says to me
David, I want to tell you something. Amen. He said, always get. Every time you can tell him doing a shock, I'll shock you. Amen. What you shock? Praise the Lord. Every time you can tell him, I'm telling you, I don't want to shock you. That please, what? Do you know Cape Town, it got a python spirit? I don't know. I did what? All the men of God, abantu bamen bathumelayo bayoshumayela ivangeli eCape Town. They come very nicely. After 5 years, there's a problem. Because that snake is like this. Amen. He said, David, I want to give you and you give your children an oil. Amen. Give them an oil, a new oil. He says so. He said a new oil. He said that snake, the duty of snake is a repetition on top of the people. How many men of God they went to jail about 20? How many? I said there are few men of God. He said that is the reason. All the people in the Batumileyo about the spirit is up. Amen. They will go under the hardship. But Mongen Abatumanga, they flowing, they have a good things. They look like everything it goes smooth. But they are not smooth. But when they look things that is Amen. everything they started at quick spirit. Amen. Everything is the spirit. Now he took me to the Mark chapter 4. Amen. Mark 35. I'll tell you that story. You know the story. Amen. Uyesu bouti. Yes. Uyesu hamba nabafundi bakhe. He ran nabafundi bakhe. And Jesus, he knew that he have to abheke ekhadalo. Yes, Jesus. But the time ehleli nabadiscipline bakhe. Amen. The spirit besingekareveleki. Amen. Uyesu into yoba uzoyonyathela ekhadalo. Amen. But the Spirit of God drew the man yasekhadalo straight kwilake The lake. yamanzi. Yes. Okay? Amen. Yasekhadalo. Spirit Yeah. of God. Jesus. Thatha le ndoda Yes. uyizisa ngasemanzini. Remember the Bible says, le ndoda ihlala emangcwabeni, le ndoda ihlala ezintabeni. But this time, iyosondezwa ngasemanzini, idrayiva sispirit, oba izawudibana nendoda ethwele ispirit. Ithe xa ifika phaya, besaya phaya kule ndoda, kwavuka uqhwithelo emanzini, kwalwema uqhwithelo, amanzi afuna ubetha ibhowuti, ulwandle ladloba ulwandle, umoya wagquthela esenza into ngathi iphenoito emanzini. Uyesu ukhona, abadisipline bahamba noyesu. Uyesu ungenile apha ebhowutini, abadisipline bamlilela uyesu ngenxa yemeko ekhoyo. Abambiza uyesu ngenxa yale meko. Till amanzi ethi engena ebhowutini ngaphakathi, babona ukuthi ibhowuti le iyazika. And Peter said, uyesu khona. You see, sometimes
when ungena kwi-problem, ucimba i-problem ungena kuyo, uyesu khona. Only one thing yosivuyiswa yiyo kuba khona kwayesu, because thina bantu bakholwayo uyesu uzasinika i-solution ye-problem. The problem ucimba yiyo is not a problem to him. Into okunayo lapho ufuna ukumvusa. Your duty is to call in his name. You say, Jesus, I invite you to my problem. Take all my fears. Uyesulela babheka kwindoda sistom balindele istorm somfo efuneke khululiwe. Now xa umvusa lo mfo mfundisi akukhathali manje sithabalala. Uyesu uyavuka uyabajonga bapatshapatsha uyakuma wavela waye. Xa efika uyesu uqale ngespirit, uya apho kanye umoya usuka khona, lo moya udalwe yintoni. You see the problem, you cannot take the problem phezulu, you must check the problem phaa ingabe ivelaphi le nto. Sekutheni ukuze kwenzeke le nto. And Jesus, when he wake up and then he goes outside, he said, umoya, with spirit, he communicates kunye ne spirit. And then he say, hey, iti fuwena, uti kwaka. Watu yesipebuya, ubeke manzini. Because this is the dositala in the spirit. Sandula se affected on the physical. So ukala in the spirit in order that to physical. That's what we are. You cannot start to the physical. Ukala in the spirit. Ukala in the spirit in order to physical. But if we are in the spirit, the physical is not super certain here. Because the physical is of someone. They said, there's a term that said, a lion and the elephant, when they are fighting, a lion and the elephant, grass suffers. Because ubona uphakama kwena inga yakuseka phaya is because sithi abo abantwana bakathixo bayasafarish because kukho lento ithe zinzi phezu kwentloko zabo. There's a snake esithe zinzi phezu kwentloko zabo. That's why kwinkonzo zabantu abanesnake abakwazi ukucinga beyond ngaphandle kwededi. Is everything is about daddy? Is everything the prosperity is about daddy? Everything is about him. The power, he doesn't share the power of the Spirit of God to other people. It's only by him. All the Amen. Oh, Father. Yes, Lord. But they don't have the power. Amen. Because you cannot share the power. Yes. It's impossible. Amen. Or you can share the power. Yes. It's not just unless he can invite Lena, or what to go, I'll take you to the place that you won't suffer no more. Amen. What you go. When I want to take you to the place, you won't suffer no more. Amen. What do you see? Lamafuta. Yeah. I guarantee you, you can make $1 million a month. Yeah? This is powerful, what you're talking about. You see the wisdom? So dismiss. Yeah. This is so powerful. Yeah. How can I get it? Yeah.
Lead him. Azokuba zonke izinto ezi. How can I get it? Along. Okay, let's meet in the lunch. I'll prepare you lunch. That was long as make lunch. Later, Mrs. Ngotobe, Nkosikazi kamfundisi water, he dreamed. Kwala tafile besekwe is a big snake. Nazi ezanantsika za plate sawutshela kuzo silikwa ile nansika ile. Kuthiwa iza nomnako zuze naye. Amen. Whoa. Okay, good. Sibheka restaurant. Lunch. It's going to be only 4 of us. It's myself and other self and Mr. B and Mr. A, Mr. B, and Mr. C. And yourself. Yes. Because we are the fathers of the seed. We are the fathers of the seed. Amen. Apostle, we are the fathers of the seed. Now, the name is Apostle. Who Apostle? We are moving to Apostle. Man, Apostle. Yeah, we have one. I think about myself. Awazibisa ukuthi umoli yathi lawa hayi umoli awoli sithothela amadoda hayi bona mlomo flembe round kuthi mlomo awuthetha kunye na now afika date. What is the time sawudumana ngubani ixesha yenathiyeni kanti ikatha 7:00. And how we dress, some dress and jacket. I got to know, dress smart, no, apostle. You just dress smart, he's a apostle. Yeah. Oh, he's apostle to apostle's house. Okay, fine. Send me a location. To Bella location. That person to Bella location, you help us to come on short. Think what? I should eat yam. Because I know. I'm not going to live there now. Could I be what you get the message? Apostle, how far? Yeah. Saying I'm 10 to 7. I said, Muhammad Akapila. Yes. Muhammad Akapila. So I go hospital. We are going to hospital. Nazi Petri. To make message to Muhammad. What was he, folks? Amen. What was he? Now, we nice or who told you? Jesus. Same thing that you're young, best. I mean, Abraham. I'm seeing, so come